Galimousso, va-t'en loin de moi, diablesse. Koutoubou. Matorama, elle devient folle. Hein? Karamoko a tordu la queue du lion. Il a préféré les clés de l'enfer à celles du paradis. Ce n'est pas en agissant de la sorte que tu le sauveras. Au contraire, tu le dresses contre tout ce que la terre madingue a de plus sacré, de plus viril. Tu l'assassines, Bintou. Est-ce donc là ta manière de l'aimer? Rentre chez toi, ma fille. Que la paix t'y accompagne. Rien que la paix. Quel démon s'est emparé de ton âme, ma fille? Je suis rassasiée de tes paroles mielleuses. Douerie est souveraine. Mais je dis et je répète que je n'avalerai pas ma langue. Jamais. C'est toi qui trames tout ce complot depuis ton obscur hypogée. Mais tu tombes mal cette fois. Bintou n'est plus une gamine. Bintou voit aussi clair que l'aigle d'un rocher. Ses yeux sont dessillés. Je serai la vermine de vos rêves de gloire. Tais-toi, insolent! C'est toi qui te tairas. Et c'est la mort qui vous fermera la bouche à vous tous. À toi et à tous les égorgeurs de Bissandougou. L'Almami le saura. Lâche dès à présent tes vautours. Ils partent. Ils aillent redire à Samori mes propos sacrilèges. Et qu'ils me gorgent. Entends-tu? Qu'ils me gorgent. Mais rien ne vous sauvera du désastre. Vous et vos lois scélérates. Nous voici, face à face, vieille mégère aux mollets de pierre. Mais c'est moi qui te façonnerai. Gonfle, gonfle, gonfle-le ton goitre et dilate ta pupille vitreuse. Me voici, mes yeux dans tes orbites profondes, et je danse pour toi la danse des ombres fortes. Tam tam, tam tam, tam tam, tam tam. Viens, frêle moissonneuse au regard de fer, viens faucher tes grains d'or, car voici que j'attends, plus radieuse que jeune épousée. Nulle part, le crime n'est absent. Pour ta gloire, chacun l'enfante et le couvre passionnément. Le monde rayonne des ténèbres du mal. Viens, frêle moissonneuse au regard de fer. Viens caresser la tête grise des rois. Moi, vengeresse, viens puiser de tes mains poreuses le sang maudit des seigneurs de la guerre. Viens, frêle moissonneuse au regard de fer. Viens faucher tes grands dents. Dramani, wallahi. Alwema, akanyama. Brula. Vous savez ce qu'on raconte à Bissandougou? Quoi? L'affaire du prince Karamoko. C'est devenu grave maintenant. Wallahi, il paraît qu'il est contre la guerre. Et alors? Tu n'es pas contre la guerre, toi? Tu es fou, toi? Qui n'est pas contre la guerre? Mais il s'agit de la guerre contre les Blancs. Et tu dis que le prince ne veut pas se battre contre les Blancs? Mais oui. C'est toi qui es fou. C'est le plus brave de tout l'Empire. Toi, tu as toujours la tête en l'air. On dirait que tu n'es pas à Bissandougou. Depuis hier, tout le monde raconte que le prince a fait palabre avec l'Almami. Avec l'Almami, c'est dans ma bouche. Oui, avec l'Almami. Et vous savez pourquoi? Parce qu'il dit que les Blancs aiment la paix et que c'est nous qui les provoquons. Et que si nous osons nous mesurer à eux, ils nous écraseront comme un éléphant écrase une souris. Djeba, il a dit ça, lui. Il a dit ça.
On dirait que vous n'êtes pas à Bissandougou. Le prince a insulté l'Almami. Il s'est moqué de nous tous. Il a dit que nous sommes comme des femmes. Et que les blancs peuvent nous tuer tous, s'ils le veulent. Comme des mouches. Et puis ce n'est pas tout, hein. Il a été jusqu'à Sigiri. Comploter avec ce Black Lord Achina. Maintenant, tout le monde parle de lui comme d'un fils de chien. Vous ne saviez pas ça encore? Il a fait ça. Tu vois maintenant, c'est un poisson. Toi, tu le prenais pour un dieu de la guerre. C'est un traître. Poutoupou, c'est comme ça. Les hommes pourrissent comme les margues. Mon Dieu, si c'est un type comme ça qu'on va nous envoyer comme empereur, ça, jamais. Dans ce cas, on va coûter. Allah veuille que rien ne nous écarte du chemin de la vérité et de la justice. Amen. Mes amis, le procès d'aujourd'hui doit revêtir un caractère exceptionnel parce que l'accusé est entouré. Celui-là même qui devait prendre en main les destinées de ce pays dès la fin de mon règne. Je ne sens pas le droit de présider moi-même ces assises. Les lois de l'Empire doivent avoir cours et s'appliquer intégralement à tous, moi-même y compris. Jamais je n'ai cessé de répéter. La vérité doit triompher et prévaloir partout, en tout temps et en tout lieu, fût-ce aux dépens d'un simple laboureur ou du prince héritier. Karamoko Touré, tu es accusé d'avoir trahi ton pays, ton peuple, ton propre trône. Tu as pactisé avec le plus cruel ennemi du peuple Mandingue. Tu l'as servi avec dévouement. Tu as voulu répandre l'épouvante parmi le peuple. Tu as tenté d'abattre son moral en lui prêchant la peur du danger. En agissant ainsi, tu as renié ta propre race. Essuyé le glorieux pensée des Tourés dont tu es issu. Qui m'accuse? Le peuple. Mon peuple. Qui donc? Vous? Soit. Mais il y a bien quelqu'un qui a pris sur lui de convoquer cette assemblée. Moi-même, prince. Moi, Samori Touré. Ton père et ton maître. Es-tu satisfait? Dis-nous combien de temps encore tu te riras de la terre Mandingue. À moi aussi la terre Mandingue. Mon père. Le monde parlera longtemps du coup qui m'est porté. Je te remercie, Fama.
Je te salue, peuple du Wassono. Encore un mot. Où et quand ai-je trahi le pays? Comment l'ai-je trahi? Rafraîchissez-moi la mémoire. Lorsqu'à la suite du traité de Kenyebakura, l'Almami a manifesté le désir de t'envoyer en France comme ambassadeur et comme otage, j'ai été le seul homme à la cour à m'opposer à ce projet. J'ai néanmoins fini par comprendre que l'Almami tenait à ce geste parce qu'il voulait mettre le gouvernement français à l'épreuve. En effet, hormis le patrimoine sacré de nos ancêtres, ce cher pays mandingue dont l'âme palpite en nous, qu'y a-t-il de plus cher au cœur d'un homme que son fils? En te désignant comme la garantie de sa bonne foi, l'Almami, pourrais-je dire, a signé l'acte de Kenyebakura avec le sang de ses veines. Mais cela n'a pas suffi, prince, pour faire comprendre aux Français que nous désirons la paix, vraiment la paix. Mille et une fois, ils ont violé notre territoire, malmené nos populations, piétiné chaque clause des traités, de tous les traités qu'ils ont eux-mêmes signés. Kenyebakura, Bissandougou, Niako, Sigiri, où tu t'es rendu hier. Sigiri ne compte plus au nombre de nos cités. Les Français nous l'ont prise par un traité inégal. Sigiri, où tu t'es rendu hier. Sigiri fut le théâtre de l'affaire Sabatigi. C'est à Sigiri, sur notre frontière nord, qu'Achina construit en ce moment même un fort. Et puis, toute la terre du Mandingue n'est-elle pas à feu et à sang par la faute de l'envahisseur blanc? Le Yoliba ne charrie plus que des eaux vermeilles, le sang de notre peuple. Partout, il brûle et pille. Mamadou Lamine, le roi de Sarakolé, mort. Son fils Souaïbou, un adolescent de 18 ans, mort. Mort fusillé sans jugement. Mort aussi des milliers de simples gens réduits au travail forcé. Qui saurait se souvenir de tous leurs crimes si ma mémoire n'y parvient? Moi, le maître des griots. Tout cela, tu le sais. Et c'est nous que tu accuses de bellicisme. Tout cela, tu le sais. Et tu trouves absurde que nous préparions notre peuple à la résistance. Tout cela, tu le sais. Oui, tu le sais, prince. Tu le sais. Et tu te rabales jusqu'à ramper au pied d'Archinar pour négocier avec lui, on ne sait quelle paix nouvelle. Dignité, honneur, amour du pays et du trône. Tout cela ne compte plus pour toi, Karamoko. Et tu nous reviens de France, truqué. Le voilà ton crime. J'ai parlé, Fama, et je voudrais m'être trompé. Prince Karamoko, la voix de Djeli Mori a toujours été la voix du peuple et celle de l'empereur. Et nous savons que rien de ce qu'il a dit ne t'a échappé.
Parle donc. Que le pays tout entier t'entende. Car comme Djeli Mori, nous voudrions nous être trompés. Mori Fendjan oublie un autre chef d'accusation. J'ai eu avec lui-même un entretien. Et je lui ai proposé d'user de son influence pour isoler l'Almami, mon père, et l'amener à renoncer à la solution militaire du conflit. J'ai repoussé l'offre que tu m'as faite. Et bien que je t'ai clairement fait savoir que je ne me tairai pas, Karamoko, je n'ai pas voulu souiller mon nom par un acte de délation. C'est plus par honneur que par infidélité à l'empereur que j'ai cru devoir me taire. Aussi, tu n'auras dit que la stricte vérité. J'ai rencontré Archinar. C'est vrai. Et c'était à Sigiri. Que Sigiri soit pour mon peuple le symbole de l'agression étrangère. Je le reconnais. Mais que suis-je allé chercher à Sigiri? Quel engagement ai-je pris à Sigiri? C'est ce que Mori Fendjan ni personne d'autre ne peut dire. À Sigiri, Archinar m'a proposé de détrôner l'empereur avec son aide. Comme j'ai moi-même proposé à Mori Fendjan d'isoler l'empereur avec mon aide. À Sigiri, j'ai repoussé brutalement cette offre, comme la mienne l'a été par Mori Fendjan. Revenu de cet entretien, je n'ai pas cru devoir en informer l'Almami, observant en cela la même attitude que Mori Fendjan. Au total, mon accusateur peut et doit être accusé du même complot que moi, de la même trahison. Reste ce problème de la guerre et de la paix. À entendre Djeli Mori, mon témoin à charge, tout se passe comme si je n'avais jamais désiré que la ruine de cet empire, dont je demeurais jusqu'à cette heure le seul héritier. Or je dis, Mori Fendjan recherche la paix, rien que la paix, pour le pays, pour notre peuple. Mais je dis aussi et j'affirme et je soutiens que Karamoko recherche la paix, rien que la paix, pour le pays, pour le peuple. Lui parle de renforcer la paix par la guerre. Je parle, moi, de renforcer la paix par la paix. Seuls diffèrent donc pour un même but les moyens que l'un ou l'autre nous choisissons. Alors d'où vient que ce qui est patriotisme chez lui prend chez moi le nom de crime? A-t-on jamais vu homme qui pense et dont les avis ne diffèrent? En m'accusant, je le dis tout haut. Mori Fendjan s'accuse lui-même. Cependant, c'est vers le peuple que je voudrais me tourner un instant. La guerre, celle que vous préparez, elle ne sera en rien semblable à la conquête de Cancan, de Farana ou de quelque autre sidémandingue. J'ai eu le temps de juger de la puissance militaire de la France. Et je n'ai pas le droit de vous entraîner tous, vous autres simples gens, dans une aventure dont je prévois l'issue fatale.
Je vous aime trop pour m'abandonner à pareille folie. Je vous aime. Et certainement plus que Mori Fenjans. Et si par malheur, l'illusion d'une gloire incertaine devait l'emporter sur le bon sens, peuple du Wasolo, du Tauron, je vous prédis que votre ruine serait totale. Et bien lugubre votre destin. D'un mot, sachez-le tous. Les Blancs peuvent nous éliminer de la surface de la terre s'ils le désirent. Telle est ma conviction. J'aime ce pays, mon peuple et mon empereur. Je n'ai nulle complaisance pour notre ennemi commun. Je le redoute. Où est mon crime? Tu poursuis ton œuvre, Karamoko. Tu continues d'abuser le peuple. Ce ne sont pas les envahisseurs qui se chargent de nous intimider. C'est toi qui t'en charges à leur place. Ils t'ont nourri de leur venin. Et c'est ici, en terre madingue, que tu viens le déverser pour assassiner ta propre race. Tiens, voici le fruit de tes tractations. Archinard menace de me déclarer la guerre. Si de l'avoir rencontré, il est porté la moindre atteinte à ta personne. Il te comble d'éloges et t'appelle le seul et véritable ami de son pays. Mais il t'aura vraiment mal servi, ton cher et fidèle allié. Peuple de Wasolo et de Tauron, je demande pour le prince Karamoko et en ton nom la peine de mort. Ils allaient, front haut, ces conquérants infatigables, et leurs têtes noires effrayaient les fauves à l'affût. Nulle entrave n'inquiétait leurs jambes trempées, et leur cœur était de granit. Sur le chemin de la gloire, ni la soif, ni la faim n'arrêtaient leur marche. Le soleil qui chauffe et qui d'ordinaire ramollit l'ardeur au combat, le soleil les vivifiait, eux, et décuplait leur souffle inépuisable. Et la pluie, même l'averse des rudes hivernages, ne pouvait alourdir leurs pas. C'étaient des génies infernaux, des fils d'invisibles puissances souterraines. L'énergie leur venait du sol qu'ils foulaient aux pieds. Aux menaces du tonnerre insolent, c'est par un mépris souverain qu'ils répondaient. Mais l'éclair qui embrase le sentier obscur les amusait. La tempête aussi les amusait, parce qu'elle offrait à leurs oreilles brûlantes une musique pieuse et guerrière. Ils allaient, ces géants surgis des entrailles du continent. Âpres au combat, ils n'avaient de trêve que pour savourer une victoire. Et c'est pourquoi, quand au soir d'une affreuse mêlée, où 1000 et 1000 têtes d'infâmes tirailleurs étaient tombées sous leurs coups,
Vainqueurs souillés d'un sang indigne et maudit, ils emplissaient la plaine de leurs chants glorieux. Comme un écho sonore, la voix du peuple qu'ils servaient répondait à leur appel. Bénis soient vos cœurs, guerriers indomptables. Bénis soient vos fils, pour que vive et règne toujours plus magnifique notre Almami au cœur si pur. Allez donc, lion du Wassoulou, allez, car tôt, l'infidèle au pâle visage pliera le genou. Et si, pour plaire à l'agresseur, des frères ennemis venaient à couper sous vos pieds les ponts de lianes sur les fleuves, Sophas intrépides, allez toujours, car sur les fleuves impétueux, nos eaux dégarnies s'aligneraient en blanc radeau, et nos langues assoiffées, l'après l'eau vive, pour vous les faire passer à gué. Les traîtres périront, Sophas, sous vos coups redoutés, et la paix et l'abondance nous reviendront sur vos ailes. Bientôt, très bientôt, là de guerroyer en terre mandingue, l'homme blanc repassera les dunes du Sahel et s'en retournera au pays des glaces éternelles. Fatigué, vaincu, il s'en ira loin des vertes rives du Djoliba pour que vive et règne toujours plus magnifique notre Almami au cœur si pur. Ainsi vivraient, voilà 6 décades, nos sylves et nos savanes. Semant partout courage et fierté mâle, les Sophas aux pieds agiles couraient les plaines sur les traces de bandits au blanc visage. Leurs hymnes gonflaient les poitrines d'espoir, et les génies eux-mêmes, pour les voir, guettaient dans l'ombre leur passage.